Helo, heddi byddwn ni'n ceisio gwneud cloc cemegol. Gawn ni gweld os mae'n gweithio. Yn yr adwaith yma, mae'n ni'n cymysgu ddau sylwedd. Wyna ni galw nhw sylwedd A a sylwedd B. Mae'n ni'n dechrau bant gan cymysgu sylwedd A, sydd yn dechrau efo 200 ml o 1 mol potassium iodide, sef 41.5 gram yn y sylwedd. Wedyn 100 ml o sylwedd 100 o starch. Ac yn olaf, tipyn bach, dim ond 5 ml o 0.2 mol sodium thiosulfate. Nawr, rydyn ni'n llenwi hon lan i 1 litr efo ddŵr sydd wedi ei distileiddio. Nawr, rydyn ni'n arllwys 200 ml o sylwedd A i fewn i'r ddau beaker yma. Ac wedyn arllwys 100 ml o ein ail sylwedd, sylwedd B, i fewn i ddau beaker unwaith eto. Mae hon yn 0.1 mol o potassium bisulfate. Nawr byddwn ni'n arllwys sylwedd A i fewn i sylwedd B, ac mae ddim byd yn digwydd. Ond, just dros 10 eiliad ar ôl, mae'n ni'n gweld newidiad yn y liw. Gawn ni trio hon eto efo ein ail set i gweld os ydy ein cloc yng nghyson. Unwaith eto, mae'n cymryd just dros 10 eiliad i newid lliw. Mae hon yn adwaith ocsidiad. Yng nghyntaf, mae'r potassium bisulfate yn ocsideiddio'r ionau iodide. Ond pan maen nhw wedi cael eu defnyddio, mae'n dechrau ano'r starch, ac mae hon yn achosi'r newidiad lliw. Ond nawr, am bach o hwyl, gawn ni dwmpio'r gweddill yr ddau sylwedd at ei gilydd i gweld faint mor hir bydd hyn yn cymryd i newid lliw. Just dros 14 eiliad. Ond roedd ni'n disgwyl hwn, oherwydd na oedd yr cymarebau yn gyson, efo'r ddau tro diwethaf. Ond wrth i amser mynd ymlaen, byddwn ni'n gweld y sylwedd yn fynd yn dywyllach a dywyllach, wrth i fwy o'r starch cael ei ocsideiddio. Ac mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Gwyliwch wythnos nesaf pan byddwn ni'n gwneud tym bach o special diwrnod Creu Cloc. So, gwyliwch hynna. Please rhannu, hoffi a subscribio ac fel arfer, cario ymlaen i ddysgu. Diolch.